Таџьикисҭан, Узбекисҭан, Китай, Киргизиа, Нхыҵ Кореиа хәтәылак руааԥсыра 27-нӡа азин рымаӡам ҳтәыла аҭаара, коронавирус ҳәа изышьҭоу авирустә чымазара иахҟьаны. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аамҭала дара рзы иаркызаауеит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба инапы зҵеиҩыз адҵаҟаҵара инақәыршәаны. Аиаша азыҳәа, ари ақәҵара ирыдыркылаз дара ирыздырӡомызт. Оумашәа ирбоит, аха нас ари ақәҵара ақәҵароуп, избанзар нас иҟоу ижәдыруоуп, абрахь ачымазара мааирц азыҳәа убри аҩыза нас, убри аҩыза ҟаҵатәуп, ԥсыхәа амаӡам. Убри аҟнытә нас даргьы шьҭа нас иақәшәеит азыҳәа еилыркаауеит, игьежьны ицоит. Аԥсныҟа амигрантцәа раамышьҭразы аҭыԥан аус руеит атәыла амиграциатәи, аҳәаахьчаратәи, ашәарҭадаратәи маҵзурақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аусура аиҭакрақәа алыргалеижьҭеи 50-ҩык рҿынӡа мап рыцәкны шьҭахьҟа идырхынҳәхьеит. Наши инспектора ставят их на учёт, заполняем учётные карточки. Соответственно, потом мы вносим их в базу данных. У нас есть обширная база данных онлайн, связывается с главным сервером в Сухуми. После чего мы им объясняем, показываем распоряжение, копию распоряжения исполняющей обязанности, и возвращаем их обратно в пограничные службы. Пограничная служба их проводит по мосту и отправляет, соответственно, в сторону Российской Федерации. Иазгәаҭатәуп амигрантцәа ргәаҭараан атәылауаҩ шәҟәы мацара шакәу изхәаԥшуа, дызмилаҭу аилкааразы. Аҳәаа иахыҵуа, еиқәыԥхьаӡо хәтәылак драҵанакуазар, иагьа игәабзиара бзиазаргьы дгьежьыр акәхоит. Убри азоуп араҟа аҳәааҿы амедицинатә лабораториа ҳәа акагь зышьақәыргыламгьы. Ажәакала, хәтәылак руааԥсыра рзы аҳәаа ркызаауеит 27-нӡа. Иазгәаҭатәуп, жәабран 15 инаркны Егрытәи аҳәааҿы ишеиҿкаау асанитартә карантинтә хылаԥшратә ҭыԥ. Егрытәи аҳәааҿы Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрра адҵаҟаҵарала апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥыслоит 21-нӡа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.